Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Mathau o fapio. Mapio. Beth yw mapio? Wel, mae mapio yn berthynas rhwng dwy set o wrthrychau. Ar ein cyfer ni, bydd yr rhain yn ddwy set o rifau. Nid yw mapio wedi ddiffinio'n ffurfiol a mae hyn yn cael ei ddefnyddio yn gyffredinol yn fathemategol. Felly, beth sydd gyda ni? Gwelwn ni enghraifft o fapio ar y dde. Mae perthnasau yn amlwg yma. Mae set A gyda ni y cylch coch, parallelogram glas neu rhombws, triongl gwyrdd a sgwâr glas. Maen nhw'n cael eu mapio gyda'r saith sy'n mynd o un i'r llall. Mae'r cylch coch yn cael ei mapio i coch ac i'r gair cylch. Mae'r parallelogram glas yn cael ei mapio i'r llythyren, i'r gair glas. Mae'r triongl gwyrdd yn cael ei mapio i'r gair gwyrdd a mae'r sgwâr yn cael ei mapio i'r gair glas ac i'r gair sgwâr. Enghraifft o fapio. Os newidwn ni hyn, mae geiriau gwahanol dyn ni nawr, nid yw'n amlwg beth yw'r berthynas, ond mae'n dal yn cynrychioli mapiad. Ni ddim yn gweld yn amlwg taw coch a cylch bod yna berthynas yn y geiriau yma i'r siapau a'r lliwiau sy'n ar ochr chwith, ond mae yna fapiad o achos bod y saethau yn mynd o un i'r llall. Gwelwn bod rhai aelodau o set A yn mapio i fwy na un aelod o set B. Enghraifft, mae'r cylch yn mapio i pob a crogau. Golygir hyn bod gennym un i nifer. So'r cylch yn un yn mynd i nifer 2 yn y sefyllfa yma o elfennau. Mae yna rhai aelodau set B sy'n cael ei mapio atynt gan fwy na gyd aelod o set A. Enghraifft, mae fflam yn set B yn cael ei mapio ato gan y parallelogram a'r sgwâr. Yn cael ei mapio at y fflam. Gerwyr hyn yn nifer i 1. Mapiad nifer i 1 o elfennau. Gan bod gennym un i nifer a nifer i 1, mae hyn yn enghraifft o fapio nifer i nifer. Mapiad nifer i nifer. Reolau. Rydym wedi dod ar draws nifer o reolau am y mathemateg sy'n arwain at fapiadau. Ystyriwch yr rhain, yr un glas, yr un gwyrdd a'r un coch. Ar gyfer y mapiadau yma, cymeron gwerthoedd x ac fe ddefnyddiwn fformwla neu reol ac fe gynhyrchwn y gwerthoedd y. Felly, yn y gwyrdd, mae y yn haflu x dros 2 plus 1. Felly, mae llinell dyn ni'n cynrychioli y mapiad yma o beth rhifau x yn mapio i rhifau y. Mae hyn yn fapiad 1 i 1. Mae pob gwerth yn x. Mae pob un o'r x's yma yn mapio i un gwerth yn unig ar yr uchelyn y. Ar gyfer y glas, y yn haflu x sgwâr minus 2x plus 3. Mae hyn yn fapiad nifer i 1 gan mae rhai gwerthoedd y yn cael ei mapio atynt gan fwy nag un gwerth x. Fel mae gyda ni 0 a 2 yn x yn mynd i'r un pwynt ar gyfer yr y. Mae'r ddau nhw'n mynd i 3. Felly nifer yn mynd i 1. Ar gyfer y sgwâr yn haflu x, y coch sydd gyda ni yma, neu gallech chi weid y yn haflu ail i'r isradd x plus neu minus, ail isradd x, mae hyn yn fapiad 1 i nifer. 1 ar yr x yn mynd i nifer ar yr y. Yn mapio fwy nag un gwerth y. Gelwir y gwerthoedd x y parth, dyna'r parth, lle i ni'n cymeryd yn xau oddi wrtho, a gelwir wedyn yr y gwerthoedd y
yr amrediad. Domain a range yw yn Saesneg, y parth a'r amrediad. Yr atebion yw'r amrediad, yr x yw'r parth. Mwyn I fapiad fod yn ffwythiant swyddogol, mae'n rhaid iddo fo naill llai'n 1 neu yn nifer I 1. Mewn geiriau eraill, mae'n rhaid bod gan pob elfen yn y parth, yr x, delwedd unigryw yn yr amrediad, dim ond un ateb yn amrediad. Felly, sdim hawl iddo fo fod yn dyblu nôl ar ei hunain ar yr uchelyn fe fwy na un ateb ar gyfer bob x. Felly nid yw'r yn hawlu plus neu minus x yn ffwythiant. Ond, os gallwn ni luniau llinell vertigol sy'n taro graff mewn fwy na un lle, nid oes gennym ffwythiant. Dyw e ddim yn ffwythiant cywir. Mae'n fapiad, ond dyw e ddim yn ffwythiant. Wrth I ni ddiffinio fel ail isradd x, yn hawlu ail isradd x, bydd fel arfer yn dynodi'r gwreiddyn positif. Achos bod dim byd o'i flaen, ni'n cymeryd taw'r gwreiddyn positif sydd gyda ni. Bydd nawr yn ffwythiant. Mae confensiwn pan yn delio gyda ffwythiannau I ddynodi'r ail isradd yn y modd yma. Felly positif, os nad yw'n dweud, ni'n cymeryd y positif. Nawr bydd e yn ffwythiant. Diffiniad llawn ar gyfer ffwythiant, cymeryd y parth a'r amrediad. Mwyn diffinio ffwythiant, rydym angen reol a parth ac amrediad. Enghraifft, yn y gorffennol byddwn nhw'n hapus I ddiffinio ffwythiant fel fx yn haflu x sgwar, ffwythiant x yn haflu x sgwar, a tobio a bydd pawb yn gwybod y gall x fod yn unrhyw rif. Nawr mae angen I ni fod yn fanwl gywir, felly gallwn ddiffinio'r ffwythiant yma fel hyn. F fel bod yw dau dot r yn y parth, sef y rifau real, yn mapio I r rifau real yn yr amrediad fel bod hwnna eto such that fx yn haflu x sgwar. Dull arall I gynrychioli hyn byddai fx yw x sgwar fel bod y dau dot r yn cael ei mapio, r o'r parth yn cael ei mapio gan f I r rifau real yn yr amrediad. Neu fel hyn, cylch yn dynodi'r parth, r rifau real, fx, y ffwythiant sy'n gweithio ar pob x yn y rifau real yn y parth, yn rhoi x sgwar yn y rifau yn yr amrediad. Parth cyfyngedig. Weithiau mae'r parth yn cael ei gyfyngu gan natur y reol sydd gennym. Felly, enghraifft, y parth fwyaf gallwn defnyddio ar gyfer fx yn haflu ail isradd x, cofiwch y positif yw hwn, yw y byddai fel y set yw'r bracedi cyrliog, x yn elfen o'r set r rifau real, fel bod x yn fwy na'n haflu 0 o dan yr ail isradd. Tybiwn ein bod yn trin rifau real yn unig. Cofiwch, ar hyn o bryd, os nag ych chi'n mynd mlaen mewn mathemateg, ni'n methu cymeryd ail isradd rif negatif. Os bydden ni'n defnyddio rifau cymlyg. Neu, ar gyfer fx yn haflu 1 dros x, 1 rhannu dy x, ni'n methu rhannu dy 0. Felly'r parth mwyaf bydde y set, bracedi cyrliog, pob x sy'n elfen o'r set r rifau real fel bod o dau dot x ddim yn hafel I 0. Felly pob rif real fel bod x ddim yn hafel I 0. Weithiau byddwn yn dewis cyfyngu'r parth fel fod mapiau sy'n nifer I 1 yn dod yn 1 I 1. Enghraifft, fx yn haflu x sgwar, mae hwnna fel arfer yn nifer I 1, fydde minus 2 a plus 2 yn mapio I plus 4. Gallwn ei gyfyngu fel hyn bod y set, bracedi cyrliog, pob x sy'n perthyn I rifau real, sy'n elfen
o rhif y real fel bod x yn fwy na'n haflu 0. So ni angen dim ond yr ochr dde y graff, neu lle ni weid, ni angen y set o rhifau x sy'n real fel bod x yn llai na'n haflu 0, a byddwn ni'n cael yr ochr chwith. A mae'r ddau yna yn mapiadau 1 i 1 nawr. Na'n bwysig i gofio. Nodiant cyfwng, felly bod chi wedi dod ar draws rhain o'r blaen, os ydych chi, ewch mlaen. Mae'r nodiant yma'n ddefnyddiol mwyn diffinio ffwythiannau. Cyfwng. Chi wedi cwrdd â rhai symbolau fel llain yn unhaflu, mwy na'n unhaflu. Set o rifau, mae sawl ffordd i ddangos bod gennym amrydiad o rifau. Felly, ni'n gallu dangos ar llinell o rif, bod y rhifau o 1 gyda blob sydd wedi llanw mewn yn cynnwys y pwynt, a wedyn y rhifau o fanna lan tuag at anfeidredd, y 7 yn mynd tuag at anfeidredd, neu ni'n gallu gweud bod gyda ni rhifau x fwy na'n hafel 1, gan bod ni'n cynnwys yr 1, neu ni'n gallu ysgrifennu fe mewn bracedi yma, x yn elfen o'r set o'r cyfwng rhwng 1 ac anfeidredd, cynnwys 1 braced sgwar, ddim yn cynnwys anfeidredd, chydi byth yn cyrraedd yna. Wedyn, elfen o yw'r e fach, yr epsilon fach, a cynnwys y gwerth ar y pen yw braced sgwar, ddim yn cynnwys yw braced crwn. Wedyn, ni'n gallu dangos y set o rifau o 0 lawr tuag at minus anfeidredd, lle mae 0 ddim yn cael ei gynnwys, felly x yn llai na 0, neu ni'n gallu ysgrifennu x yn elfen o'r cyfwng rhwng minus anfeidredd a 0, felly pob rhif rhwng y ddau na, chwith i'r dde. Blob crwn a dim byd yna fe yw ddim yn cynnwys y pwynt, a wedyn ni'n mynd lawr tuag at minus anfeidredd. Os ydyn ni angen rhwng 2 bwynt, rhwng minus 3, cylch heb i lan o mewn, llinell tuag at plus 2 wedi lan o mewn, ni angen y rhifau gyd, rhwng minus 3, heb ei gynnwys, llai na x, llai na'n unhafel i 2, neu ni'n gallu gweud x yn elfen o y cyfwng rhwng minus 3 heb ei gynnwys, tuag at 2 wedi gynnwys braced sgwar. Os ni angen 2 set yma, ni angen minus 4 llai na x, llai na'n unhafel i 2 ar y llinell rif, blob cyfan ar y minus 2, blob gwag ar y minus 4, neu blob cyfan ar y 2 tuag at plus 4, felly 2 llai na'n unhafel i x, llai na 4. Yn lle neu, ni'n gallu ysgrifennu fe mewn ffurf set, x yn elfen o yr cyfwng minus 4 i minus 2, heb gynnwys y minus 4, cynnwys y 2 uniad, sy'n golygu neu 2 i 4, cynnwys y 2, dim cynnwys y 4. Uniad yn golygu neu. A wedyn, os ydyn ni am 2 ymrydiad sy'n gorgyffwrdd ei gilydd, a ni moyn minus 3 llai na x, llai na'n unhafel i 1, a nawr, maen nhw'n gorgyffwrdd, lle maen nhw'n gorgyffwrdd, ni moyn y ddoi i fod yn berthnasol, felly minus 1 llai na'n unhafel i, blob llawn, x llai na 3. Felly ni'n gallu ysgrifennu hwnna mewn ffurf set, x yn elfen o yr cyfwng minus 3 i 1, braced sgwar hwnna fod, croes doriad yw'r n yma, y set minus 1, cynnwys yr 1 i 3, ddim yn cynnwys y 3, croes toriad yw'r a ble maen nhw'n croes dori, wel, hynny yw, mae x yn elfen o'r set minus 1 i 1, a ni'n cynnwys rheina, achos dyna lle ni'n gorgyffwrdd. Nôl at y parth ar amrediad. Parth cyfyngedig
Efallai bydd angen cyfyngu'r parth am resymau eraill yn hytrach na i wneud e'n 1 i 1. Efallai, enghraifft, efallai bod y ffwythiant ddim ond y berthnasol i set penodedig o werthoedd, yn enwedig os yw'n cael ei ddefnyddio i fodelu sefyllfa y byd real. Os oes gennym ffwythiant fx sy'n haflu 4x minus 3 a parth f, pf yw 1 i 4, cynnwys yr 1 ddim yn cynnwys y 4, beth bydd a f amrediad f? Mae angen braslunio f. Defnyddiwn pf i ddynodi parth y ffwythiant, f ac af ar gyfer yr amrediad. Felly, braslunio hwn. Mae fx neu y yn haflu 4x minus 3. Felly mae'n mynd i fynd trwy'r pwynt minus 3 a os gosodwn ni 1 i fewn, bydd hefyd yn mynd trwy'r pwynt 1, 1. Felly lled ni i ddilyn. Felly dyna'r ffwythiant os byddwn ni'n defnyddio'r holl uchelyn x, yr rhif real i gyd, ond ni angen dim ond mynd o 1 i 4. Felly dyma'r pwynt 1 a dyna'r pwynt 4. 4 mewn i'r ffwythiant a ni'n cael 3 lluosi 4 minus 3 yn 13. Felly dyna'r ail bwynt ddim yn cynnwys y pwynt yna. Felly dyna'n ffwythiant ni a dyna'r parth. Beth yw'r amrediad? Wel, 1 cynnwys yr 1 a 13. Rhwng 1 a 13 ddim cynnwys yr 13. A cyfwng rhwng 1 a 13. Byddwch yn ofalus. Yn yr enghraifft yma, roedd gennym y sefyllfa lle oedd y parth yn 1 i 4 a'r amrediad yn ffwythiant 1, sef beth oedd y ffwythiant sy'n ni'n dod i 1 iddo fe, a beth oedd y ffwythiant os o'n i'n rhoi 4 yno fe. Felly dim ond y pwyntiau terfanol o'n i wedi defnyddio. Yn geiriau eraill, rydyn ond wedi angen cymhwyso ffwythiant i bwyntiau terfan cyfwng y parth i gael pwyntiau terfan yr amrediad. A hwnna o achos bod y ffwythiant yn 1 i 1. Ond nid yw hyn bob amser yn briodol. Os edrychwn ni ar gx, ffwythiant x, ni'n galw fe'n gx yn x sgwar minus 4x plus 3, a parth g nawr yw rhwng 0 a 5 yn cynnwysiedig. Felly, braslunio gynta, mae hwn yn quadratic, mae'n mynd i fynd trwy'r pwynt plus 3 ar uchelyn y, mae'n gallu cael ei ffactorio i 1 a 3, x minus 1, x minus 3, felly mae'n mynd i fynd trwy'r ddau bwynt yna, a mae fe'n quadratic positif, felly mae'n mynd i edrych fel yna. Y pwynt 5 yw'r pwynt gosod 5 yn y ffwythiant, a ni'n cael 25 minus 20 plus 3 sy'n rhoi ni 8. Felly 8 yw'r pwynt uchaf ni'n mynd i fynd. Ni'n mynd o 0 i 5. Os gosodwn ni 0 mewn, 3 yw'r pwynt ni'n cael, yr ateb, a os gosodwn ni 5 mewn, ni'n cael y pwynt 8. Ond nid 3 i 8 yw'n amrediad ni. Ein amrediad ni tro yma, os byddwn ond yn defnyddio delweddau'r pwyntiau terfa yma, byddwn ni'n anghywir. Gweth isaf yr amrediad yw i safbwynt, hynny yw y minimum. A ni'n gallu cofio ffordd sydd ddod o hyd i'w nawdd. Naill ai cwblhau'r sgwar neu differi, a ni'n cael y pwynt minimum yn minus 1. Felly, os ni'n gosod 2 i fewn i'r ffwythiant, ni'n cael y pwynt minus 1, a hwnna yw'r pwynt gwylod. Felly, yn amrediad ni, mynd i fynd o minus 1 i plus 8. Felly, mae rhaid chi fod yn ofalus.